Formal na sa nagpagtugot kan Commission on Elections ang nahalaton tangani dagos ng pagsabayon ang barangay and sangguniang kabataan elections asin plebisito sa pagiging highly urbanized city kan Naga sa December 2, 2026. Sigun sa COMELEC, maiinot na maaraman ang resulta kan PSKE antes ang resulta kan plebisito. May report si Joel Solina. Igsibog sa July 17, 2026, aldaw na Biyernes ang pakikipag-meeting ni Alcalde Leni Robredo asin ni Election Supervisor Atty. Mike Julia kang COMELEC Naga kay COMELEC Chairman George Garcia duman sa Central Office kang COMELEC sa Palasyo del Gobernador sa General Luna Street, Intramuros, Maynila. Para mandangugon ang lado kang gobyerno lokal asin kang COMELEC lapit sa propestong isabay na sana sa November 2, 2026 Barangay SK election ang gigibuhang plebisito katakod kang naging deklarasyon kang presidente asing kang Malacañang sa siyudad ng Naga bilang sarong highly urbanized city. Sinabi ni Atty. Mike Julia, dapat kuta na bulan kang Setyembre 2026 ang gigibuhang plebisito para sa naging deklarasyon na HUC kang Naga City o 120 diyas matapos ideklara kang presidente ang pagiging HUC kang Naga City. Alagad, mas praktikal ang naging suwestyon na isabay na sa naini sa BSKE 2026 sa rasong mas makakatipid ang gobyerno sa gasto asin iba pang bentahe o benepisyo para man sa raruan na sana ang paghiro. Ang plebisito ko dapat ganapon mga September yan, 4 months after the proclamation declaration of the president. Pero dahil nga sa mas practical na isabay na po ang plebisito tapos barangay SK election, nagsurat po si Mayor Robredo, tapos nagpirma po naman sa surat na isabay na po yan. Siyempre ang mga benefits po para isabay na po ang barangay SK election tapos plebisito, ang inat po siyempre makakatipid ang gobyerno, makakatipid kita kan milyon dahil ang pagpa-election plebisito garo man lang regular election, million man gagastuson. Tapos pang dawa po, siyempre higher voter turnout. Siyempre ang election ta November 2, November 1, pistang kalag, pag-aaga, bortohan, nag-uruli ang mga tao. Siyempre mas ano yan, takol ang maboto po kayan. Sinabi pa ni Atty. Julia sa meeting, tutukarod man ang mga magiging rules and regulations sa gigibuhong sarabay na PSKE asin plebisito bago magpaluwas ng resolusyon ang komisyon para sa nasambit na katuyuhan. Paliwanag pa ni Atty. Julia na nakaimprinta na ng balota para man sa BSKE asin suway man ang magiging balota para man sa plebisito. Nakaimprinta ng COMELEC ng barangay SK balot tapag election tapag sa barangay SK. Suway man si balot naman sa barangay position, suway man to sa SK position. Kaya ma-imprenta man po ng separate ballot ang COMELEC for the plebiscite lang. Nakapot man lang duman ko in favor na maging highly urbanized city na Naga, yes or no lang. Iyan man lang to ang pipilian kang botante. Dugang pa ni Atty. Julia na formalisasyon na sana ang magiging urulay ninda sa pagultanan kang COMELEC. Ulit ay igwa ng preliminaries sa pagtugot kang COMELEC na gibo ng sabay ang eleksyon sa barangay asin ang plebisito. Nag-agree na sinda na isabay na. Kung sa ipo-formalize na si Urulay. Kaya more or less approve na ipo-formalize na lang through resolution. Kaya may preliminary talks na kita sa July 17 kung ano mga gigibuhon, ano ang mga concerns sa maabot na plebisito. Inaglalooman man magkakaigwa ng additional funding o mo additional na trabaho pa ini para man sa mga kukuruan ng mga public school teachers na makakatuwang kang COMELEC para sa eleksyon sa barangay asin sa plebisito. Siyempre may additional na trabaho po kayo ang mga public school teacher. Kaya po may sure yan may additional budget para sa plebisito. Pero sabi ko nga mas magkakatipid kita. Imbis na dawang election gaganapon tango niya na quarter, sasaroon na lang. Ang budget from city or from COMELEC or may counterpart? About dyan, ang COMELEC igwa man yung budget talaga baka sa General Appropriations Act.
Pero di ko lang alam kung may counterpart man ang LGU. Pero sarap ba yun sa pag-uulayan? Yan ang sarap pa dapat itong expenses po sa pagkandak ng plebisito. Pag-uulayan po yan. Sa mangyayaring barangay SK election, asim plebisito, sinabi ni Atty. Julia, mas maiinit na maiproklama ang magiging resulta sa BSKE, mantang ang magiging resulta ng plebisito mismong ang City Board of Canvassers sa City Hall ang maproklama. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Ika-ako kita ang naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola, ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.